Sumudra bini bisingo kwbangma kok hui tonijak borok sumudrani tabuk jora only 5% se explore khlai manko especially kutuk sumudro kwbangma kirima singjak prani mano je abo saimankhe norok 100 bar sumudro thangna swkang chongano ahai bo ungjak je baksa prani ni beparo chung saiman phano tabuk jora chini oro borokni full information kwrwi kho hinkhe himri chung tini amtui no sumudro ni baksa kirima singjak manui rok no nailainai. Hello dolsong ang naidi ano kokborok fact channel garden eel joto garden eel no Indo-Pacific Ocean no si tongo tei kaisa projati Atlantic Ocean tei Purubi Prosanto Ocean ni puthugo nukjago. Borok kirima singjato ungya bat borongni wanama singjato mungni gunui chung borongni phasingo nai tongna muchungo. Tei borongni khasiat ahai je mo eel sumudroni hawo hakor khurui 100 ni simi 1000 eel ni grupo a bisingo no tongo. Chathai okhuijak phurukhe borok jefuru hakorni ongkhori phaio afuru borokni bwsakni ordek ongshoni bagno hakorni bisingo habui tongo. Borok underground ongui tongna bagui borokni bwsakni mucus tiklaio je abo borok no atha hai bufang hai khe borok no ha bai funangui tonio jefuru morok tui bai lorio afuru hai ma tongo garden no bufang nobar bai lori ma hai ma tongo aboni bagui no morok ni mung garden eel hinjago. Tabuk suk jora garden eel 4 foot jora kolok manjak kha alada pieces ni color bo alada no ungo borok ni koloni kuno jora o khe 1 ekor jora ungo tei borok platon chawi banchiwi tongo tei borok ni hakor waisa phano yakariya bipod ungpuru khe dakti no borok hakor habui thango tei aboni bagui no borok no romnani onek kosto ni samung. Black sailor fish onek kuthuk sumudroni onek wanama singja tei kirima singja mo bini selai saijo kotor ano bo chawi mano. Tabuk norok hinano abo bahaikhe ongui man hinui kunu prani bini selai kotor prani no bahaikhe chawi man but abo no kubui kok. Abo simiya bo bini selai 10 time kotor tei bo hai double kotor ano jora monogui paio. Abo bo bini pura khulukmanai bukhuk tei stretchable bohokni gunui se mano je jagao bini kwpla bua sikarno bisingo dagaru tei rom tonina bagui help khlaio. 2007 o Grand Cayman o kaisa 19 cm kolok black silver fish kwthui mankha bini bohogo kaisa kwthui je 86 cm kolok mane black silver fish ni selai 4 guna kotor Tabuk ang norok no sawano bo bahaikhe thika bo bini selai kotor ano to monogo but bo abono pura digest khlaiya swkangno bohogo tongnai decompose ongui thango tei aboni bagui gas ongkhoru je mono 9000 feet ni kuthugo tongnai ano sakao tlangui thango tei jaga no bo thui thango. Bobit worm sumudroni kuthuk bisingo tongnai mo worm kaisa musa hai no kirima singja sikari bini logmani 4 inch ni 6 feet jora ongui mano tei tabuk suk jorani jotoni selai kolok bobit worm 9.81 feet jora kolok tei asuk kotor bwsakni bagui chamung bo kaham no nango aboni bagui bo onek kirima singja tomung khlaio bo tolao ha bisingo habui kolok bwsakno huyui tonio tei only bini bukuk phataro tonio jagao jal hai kaisa manui tongo jefuru kunu ba eba kunu jib bini gana tei thango afuru bo bini sensor bai saiman thango tei bo abono fatsa ke romoisu tei bisingo dawi na hawo bo kisa fano wanaya bini sikar tamo abo fano ongui mano eba bis gwnang stonefish eba bo octopus fano ongui mano
Ahaino tomono sumudro mano but 2009 o England ni 200 liter ni Blue Reef Aquarium mo fatchake arok ni number komi mani bagui arok no aro tongnai kam khlainai rok abono khuluge naifruke borok saiman kha je aro 4 foot ni bobit worm manjak kha norok je tabuk screen o nugui tongmani je agi bisi logui aro huijak tongmani tei turuk khe torkha tei saijo kotor wngmani bagui bo a rokno sikar khlainani suru khlaikha deep sea dragonfish mo kutuk somudro o tongnai dragonfish je 250 tei 5000 feet kutuk somudroni bisingo tongo bono scareless dragonfish ni mungui bo sinijago mo onek cruel a mo ani busakni selai bini bua onek kotor tei transparent ungo scientist ni mote khe bini paradorsi bua great work shark ni bua tei piranha fish ni bua ni selai bo korak tei kirima singsa tei bini bua nano size crystal by sramjak haifano mo khatarnak fish ni size onek chikon 15 cm mo ani bua ni selai bini te kaisa important kok bo bioluminescence ability ni bagui bo sak no light musungui mano mo ani mokol ni tolao duita spot tongo aboni kaisa color red ungo te kaisa bo jefuru bini light ability use khlaio afru ke mo spot red color o change ungo tei bo bini joto busago light produce khlai mano mo tei abo bo sikari rokno kharina bagui se khlaio tei asuk kutuko tongmani bagui bini beparo asuk information scientist rok kariwi mayakho mono ongkha সমুদ্রনে কয়েকটা কিরিমা সিংজা প্রাণী রংনি ফ্যাক্ট ভিডিও চাজাকানো রক লাইক শেয়ার ক্লাইনাটা পগদি তেই আমটি হাইতে ব কন্টেন্ট নাইনা বাগি নাইদি আনক ব্রক ফ্যাক্ট চ্যানেল সাবস্ক্রাইব খ্লাইদি তেই বেল আইকন সেবই রেডি